bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama ahmadu jumlatil baraya ahmadu madahahu bisal khadimu ahmadu jumlatil baraya ahmadu madahahu bisal khadimu rabbil ilahu wan nabiyyu ahmadu wasilati lahu wa inni ahmadu inni ala ahmad rabbi ahmadu fadlan wa khairul qawli inni ahmadu hadha qala inni ahmadu li anna khairal qawli inni ahmadu jaa ilayka ahmadul makiyyu wasaadahu ahmadu kal aliyu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.